Manusa itu artinya ya dua sisi bahwa beliau itu orang Quraisy. Rumah Nabi dia punya sisi bahwa beliau itu orang apa? Quraisy. Juga punya sisi bahwa beliau itu seorang nabi yang harus adil, harus orang di depannya setara. Ya punya sisi bahwa beliau itu seorang akramul khalqi yang harus ngendikan yang seakan-akan angkuh. Tapi ya punya sisi bahwa ciri utama akramul khalqi itu justru harus sopan. Tapi juga punya sisi-sisi beliau itu orang yang mukasyafah, sehingga kadang ngomong gak masuk akal, ngendikan gak masuk akal. Mereka ini kan urusan samawi, urusan langit. Nabi dari sisi bahwa beliau punya keluarga, saya ulang lagi bahwa beliau adalah seorang manusia yang punya keluarga. Lalu nak ana wong terlalu adil ora seneng. Misalnya kalau kula di dulur kandung duwe paman, misalnya paman kula rapati iso ngaji misalnya. Terus kowe komentar yo pamane Gus Bak goblok. Aku yo ora seneng. Wong kok komentar kowe paman kowe elek. Senajan yo goblok tenan. Kayak sing komentar misalnya padha ae misalnya. Kadang komentar yo lali nek awake dhewe goblok. Contoh gampang ngene rungokno tenan ya. Sayyid Abbas niku rak paman kandunge Kanjeng Nabi. Paman kandunge Nabi niku termasuk Sayyid Abbas. Ya paman kandunge kan Abu Thalib termasuk sinten? Sayyid Abbas, adai Abdul bin Abbas. Ketika perang Badar, Sayyid Abbas dia melok balane wong kafir. Ketangkep pas kalah, ditawan ambek wong Islam. Napa? Ditawan. Bareng ditawan ya ono sahabat Ansor sing pokoke wong kafir sing ketawan, saya udah disiksa. Piye-piye kafir. Fadalah dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asa'ahu dzalik. Nabi bareng komentar krungu ngoten nangis. Nangis. Terus wasa'ahu dzalik, Nabi merasa enggak nyaman. Akhirnya Nabi pada subuh pidato ngendikan pada subuh. Banyak Nabi paling seneng ngendikan pada subuh. Nah, yes. Mana kadang-kadang kalau jenengan ngaji bar subuh senyati itibak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi masyhur sering ngendikan pada subuh. Terus ketika Nabi ngeten, saya ini Nabi, saya tidak akan menghalangi kalian pada tawanan yang engkau tangkap. Biar kamu punya hak untuk melakukan tawanan yang Anda tangkap. Terus Nabi mulai ngetikan, terus itu masyhur, ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Kowe tega ta naboki pamanku ning ngarepku. Sahabat-sahabat do nangis ngusulno pamane kon merdekakno tapi kan ngelepas sangka tawanan. Karena Nabi manusia punya sisi bahwa dia punya keluarga, beliau punya paman. Sehingga ketika Nabi ngendikan kenabian itu berbarengan dengan ngendikan kekeluargaan. Misalnya yang masyhur Fatimah ditimbali, Abu Lahab ditimbali, terus beberapa keluarga Sofiyah itu dulure abai, berarti napa carane? Bule nek cara Arab ammah, dulure bapak niku. Ammah nggih, dulure bapak nak lanang kan nak wedok ammah, nak dulur ibu kan salah ya. Dulur kok abai, Sofiyah itu dulur king abai. Kan Hamzatu ammuhu wa Abbasun kada Sofiyatun ammatuhu datuh tidak. Jadi dulur Abbas yang itu namanya sini ammah jadi sini Sofiyah. Jadi Nabi dia kada apa bule apa bude nah cara Arab beda kan. Nah dulur ke bapak ammah, nak kau ibumu kholah. Ini ditimbali. Nabi sebagai Nabi ngendikan gini, ya Fatimatu la uhni angki minallahi syai'ah, no la uhni angki minallahi syai'ah. Fatimah kowe ngamal-ngamal dhewe, aku dhewe ra iso jamin kowe. Ya Sofiyah ammata Rasulillah la uhni angki minallahi syai'ah. Terus nyebut Abu Lahab, nyebut beberapa nah. Oke, sebagai nabi harus adil, siapapun orangnya harus menjaga amalnya sendiri. Saya tidak bisa berkutik apapun di depan Allah. Tapi Nabi terus ngendikan begini, Nabi sebagai keluarga ngendikan gini, illa annalakum rahiman sa'abulluha bibalaliha. Tapi piye kowe mbek aku ana hubungan rahim. Engko yo tak teles-telesi, mana tak teles-telesi yo tetep ana bedane. Tetep ana. Lah ini yang diabaikan oleh orang-orang ekstremis.
oleh santri-santri yang kayak Khawarij. Santri-santri yang teke kayak Khawarij itu anak keluarga kiai ini kok rapati alim, rapati soleh. Oh keluarga ini kiai kok kayak an. Misalnya Gus Beling, anak putu ini kiai kok Beling. Oh mana ada kiai, nabi dia anak kanan. Orang mau dukung syariat kajian Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong itu rawlah ini. Lalu kalau suwon tradisi teng Jawa niku diterusno, misalnya ana wong hormat Mbah Munawir ya anak putune. Senajan to porsinya beda-beda. Tentu yang level atas ya sing Mbah Munawir. Wong hormat Mbah Mun ya hormat anak putune, wong hormat Mbah Arwani sak keluarga. Meskipun kadarnya beda, tapi piye-piye itu ana hubungan apa? Rahim, ya ana hubungan rahim. Ini penting kalau terang. Karena ya Nabi itu punya sifat. Sampai Nabi kadang ngendikan kan. Akhibul Arab li salasin. Mereka li ani Arabin, mereka kudu kadang seneng wong Arab. Iki ini mana aku ini wong Arab. Tapi Nabi sebagai Nabi kadang duka. Wong Arab itu sayur, wailun lil Arab, wong Arab usial tenan. Wong kok ngusir aku. Tapi Nabi ketika wong Ansor semangat gedeng Mekah, kudu gedeng Mekah, pipiku kaumku. Tapi nak seneng ora oke, ngusir aku gitu. Karena sama si dua sisi ini sama-sama nyata, dua sisi ini sama-sama. Kau ada saiki gedeng Abu Lahab teman-teman, lu gedeng mereka kafir. Kau pas lahir Nabi tidak manitiani, kau apa urun, apa nyumbang, si nyumbang siapa? Kau ada kecangkeman. Sing ketika Nabi diibarkan wong Quraisy sing lindungi Abbas, saya tak Abbas wong Ansor urung ono niku. Wong Ansor melok-melok ora wis terlambat. Sing lindungi Nabi zaman Mekah tuh. Saya tak Abbas. Kalau sampai misalnya ketemu gede. Zaman kalau mondok radhi dulu sengurusi bapak kulo, mungkin paman-paman kulo, tonggo-tonggo kulo. Bener-bener ketemu gede. Wong nakalan, sengalim melok ngrasakno, pas bodho mau. Terus wis ngono kabeh. Kowe kudu sadar sisi-sisi ngene. Kowe ketemu wong alim, ketemu gede. Karek ngrasakno ilmune. Zaman mondok mesti keluargane. Yang ini kalau tak warai ya, wong iku kudu sabar itu macam-macam, termasuk sabar ala adal khalqi. Komentari wong sing elek kudu mbok sabari, termasuk kanthi Nabi nunggu. Nabi ku nah orang-orang yang khawarij atau orang-orang yang terlalu ekstrim, itu senangannya mau ngapalo hadis-hadis yang sepihak, misalnya fawwalau sarakot Fatimah bintu Muhammadin laqata'tu yadaha. Aku iku adil jare Nabi. Umpama Fatimah sing nyolong, tetep tak ketok tangan. Terus hadis itu dia dalam ini. Hadis itu ketika Nabi dengan posisi nubuwah, memang ada kemungkinan bahwa andaikan Fatimah pun mencuri sama Nabi dipotong tangan. Tapi dari kitab-kitab yang ngalim-ngalim termasuk Fathul Bari, termasuk Sayyid Muhammad, termasuk Habib bin Semit, semua syarahul hadis mensunatkan ketika mensarih hadis itu lau sarakot Fatimatu walau huna listikhalatil wuku walan tako adalik. Tetap kita memberi sarah lau adalah sesuatu yang mustahil. Andaikan Fatimah mencuri walan tasriqo Fatimah itu, dan itu enggak akan terjadi pada Sayyidah Fatimah. Jadi kita harus punya sisi mahabbah, punya sisi mahabbah. Sehingga ketika mentafsiri lau sarakot Fatimah itu tetap kita komentar di sananya, dan itu enggak terjadi pada Fatimah. Sehingga ada ghiratul mahabbah. Ya ada apa? Ada gelombang. Oh cokok terus mentang-mentang hadis sahih. Ya, anak putunya Nabi lah ini berarti kira di mahabbah. Terus sok suci kaya anak putumu ra elek. Kaya kowe aman. Sangka kejadian elek meneh. Itu sampai seperti itu. Mulane kata tiang uripe ra barokah, mulane akeh wong saleh leren perkara niku. Saleh lek iso maca muin anak wong biasa kecangkemane anak kiai ora iso maca kitab. Sanggung ora anak kiai dadi kiai, lagi nek anak kiai alim ora dadi kiai. Sing mari ra alim yo cangkemmu ngene iku. Akhire malah ra barokah. Ora barokah ora oleh. Karena Nabi pun punya sisi keluarga. Buktinya Nabi pernah didudukkan Allah tidak sebagai Nabi milik umat semuanya dulu. Meskipun Nabi tentu wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi basyira wa nadhira. Tapi pertama jadi Nabi khitab Allah apa? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Tetap Nabi kan mikir keluarga sih.
Lu rasa kecangkeman, aku maca Quran oleh akal bang gue. Jadi artinya apa? Nabi sebagai keluarga tentunya ada prioritas. Wangir ashiratakal akrobin. Sama misalnya Bahak sebagai kiai. Oke, sebagai kiai milik umat. Tapi saya punya anak, punya istri. Khitabnya Allah ke saya dulu, aku anfusakum wa ahlikum nar. Lu air mubalek ke air uang terus ngosol di umat. Iki umatku. Umat itu nomor loro tahu nomor siji ku keluarga. Wah adat mubalek nang ngamuk anak. Wong jogo ngregani aku kowe ora ngregani. Panjen kowe keliru. Nek diundang wong jogo tenanan diundang anak rapati. Tenanan. Kalau diundang wong jogo oke servisnya anak. Ya mulang anak kan sabar piye ora entuk sangu. Mulang wong jogo. Kelakuan kok ngono ora oleh. Kanjeng Nabi Nabilah tetap manusia yang punya sisi keluarga, melani prioritas wa anfir ashiratakal akrabi. Tapi sebagai nabi milik umat ya ada khitab wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Kita sebagai keluarga kena khitab ku anfusakum wa ahlikum. Ka'ala wa qaumakum. Nah ini yang dilupakan wong pengalim zaman akhir, angger sing rontok-rontok ekstremis. Anak aku sampai keluarga kita hormat kiai netok anak putune sembong kelakuane yo do. Lah aku iku sapa? Zaman kiai ku mondok golek ilmu ku tahu tang duitmu. Sing golek mesti keluar. Kata saya misalnya. Saya mondok kula di bapak jenenge Nur Salim misalnya. Mungkin di antara gara-gara saya mondok jatah dulur-dulurku mungkin didol. Tahu saja misalnya bapak udah sawah pitung kedok, pitung kotak. Dulurku pitu. Karena saya mondok misalnya butuh kitab, mungkin ada satu kotak yang dijual untuk saya. Padahal satu kotak yang dijual untuk saya kan terus tinggal 6. Tinggal berapa? Padahal nanti setelah 6, warisan dibagi saya tetap ikut nimbrung yang warisan 6 itu tadi. Karena yang dijual masih milik publik, milik umum, milik apa? Berarti kamu gara-gara mondok ngambil enggak jatah yang mestinya milik dulur kamu? Enggak, jawab saja. Ngambil kan. Iya betul. Apalagi nak sing didol nanti 6 kotak. Nah, sehingga kita harus memperlakukan khusus di keluarga kita. Oh, hormat ya misalnya Mbah Mun, senajan contoh mungkin beda-beda macam-macam. Meskipun tentu beda hormat kita sama Kiai Induk sama yang macam-macam, tapi ada beda nih. Makanya ada ulama yang mengatakan ilal mawaddata fil qurba itu mahabbatu qarabati Rasulillah, seneng kerabatnya Kanjeng Nabi. Sehingga semua tradisi kiai hormat para habaib seneng. Itu tradisi dan itu jelas secara silsilah logikanya. Tentu ada ukurannya, semua itu ada ukurannya. Iya, oke kita sepakat, tapi ya tetap hormat. Pemenang nak riyen nyon sewu kula niku duwe keluarga di misanan minduan. Kadang anak iku alim mondok Mekah. Mondok Mekah misalnya asetnya itu mau 1 miliar, sing mondok Mekah ada duit saiki mondok Mekah tak 1 juta misalnya. Wong desa-desa kadang di sawah pitung kedok ning rumah tenan sing anake sing alim di pondone Mekah didolo sawah 4 kedok. Berarti tinggal 3 kedok. Nek sing Mekah mulai melok warisan sing 3 kedok. Berarti dia sebar untuk separuh dintekno golek ilmu ning Mekah mulai jentuk jatah warisan masal. Wis ngomongane paling didengar. Misalnya dulur-dulurnya nyambil dia karek mangan, dulur-dulur melok masak dia karek mangan. Lalu ini kadang mau itar itu, itu orang. Malah kalau ni hormat dulur-dulur kulo. Padahal kulo ni zaman ada rapat dengan tak nado, sama malah dengan nado, orang ilmu ni wajib apa malah. Nah ini yang dilakukan Nabi. Ini yang dilakukan Nabi. Nabi wa sering nyeritakno, aku zaman diembargo wong kafir Quraisy ning Mekah. Ning gone Syekh Bimina iku sing ngurusi ku pamanku Abbas. Pasti ku dekne ijek kafir. Tapi aku ora dipateni ning Mekah, mergo dilindungi paman-pamanku yaiku Abu Thalib mbek sinten Abbas. Wong Ansor ketemu Nabi ketemu gede kok ngene iki ketemu aku ora ketemu gede. Zaman aku kangelan mondok aku ora melo-melo. Sing kangelan nak keluarga. Maksud kula niku wong niku mikir ngoten, mulane wong ora oleh gedhe ngarep teman-teman cari Nabi dawuh ahibul arab li salasin. Kuwi kudu ana sisi senenge yo arep itu li ani. Arep yo aku di sisi apik ki wong.
Meskipun kadang kita gedeng wong Arab karena wong Arab yang punya sisi sing ngusir Nabi ya wong Arab. Ini kan sama-sama fakta ya sudah kita proporsional ya kita apa? Proporsional. Kayak aku butuh seneng wong Yogyakarta, biar aku ngaji ku ning Yogyakarta. Sebagian ilmuku menyebar ning Yogyakarta. Tapi aku rapati hormat teman-teman sampai ruhin misalnya sing larakno hatiku pas ngaji ya wong Yogyakarta misalnya kadang tinggal turu, kadang tinggal ngomong-ngomongan dhewe misalnya macam-macam. Kan orang itu punya sekian sisi, dia punya sekian sisi. Ya itu yang dimaksud kanjeng Nabi. Wong itu kon delok lek nabi itu tadi, ada nabi sebagai nabi, ada nabi sebagai manusia, ada nabi sebagai punya suku Quraisy, punya macam-macam. Iku hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngono iku dilakoni kabeh. Quran ya ikrar kabeh, termasuk Quran ana ayat wa anzir asyiratakal aqrabi. Ora kok terus wah berarti nabi egois, mau prioritasno keluargane dhewe. Ya keliru, malah misalnya ke nabi ra ngekeki prioritas keluarga malah aneh to. Misalnya Nabi jadi Nabi bonut, bareng ketemu Ruhin, Sayyid Abbas podo, Sayyid Abbas orang hormat, Ruhin orang hormat. Wah mana janggal, iki teladan kok ambek pamane ra duwe. Malah aku janggal, sing bener yo ngene iku, paham ya? Kok malah aneh. Misalnya Nabi ketemu Hasan Husain digendong, terus ketemu putune Ruhin di baro, sing bener ngene iku. Malah misalnya kok terus kenuntut, Nabi itu milik publik, kudu podo. Akhirnya Hasan Husain liwat di baro, anak-anak Ruhin di baro, anak-anak Masri di baro, kan podo. Malah Nabi kok orang yang nyontoni mbek putu sayang. Paham? Mulane takut jane teman-teman. Aku tahu tak seneng wong khusyuk teke cek elek. Jadi nuntut adil sampai Nabi lah kon podo antarane putune dekne mbek putune. Ya ora iso, Nabi punya sisi. Mulane Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Raihanati fil jannah. Hasan Husain sayyidah sababi ahlil jannah. Man ahabba Husainan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad. Ya tetap ada sisi-sisi seperti itu. Ya malah kayak wong kelainan tuh misalnya Nabi ana Hasan Husain sampai bapak dipadan. Ya malah lucu. Sing bener harus ada prioritas karena ini ada batatu Rasulillah, ada sisi jiwane sinten Rasul. Ya kalau penting tak terang urutan niku kuwata aliran sing macam-macam masyaallah naudzubillah min dzalik. Dan niku kuwata mubalek sing aliran sing ekstrem-ekstrem. Kita enggak perlu membedakan antara keluarga Nabi dan tidak. Piye? Oh, suwong goblok nganti ngono ku piye aku. Ndok goblok kondi. Mungkin goblok kepen ngilangi kok malah dirumat. Wis dirumat disebar. Kita ya Allah, Gusti niki zaman akhir wong nak kiamat nang kiamat Gusti ben tuntas padha tuntas ya ngono. Engko cocokan budi sing mlebu. Enggak boleh seperti itu. Ini penting kalau terang nomor ilmu ngeten iki mulai longko, ilmu ngeten mulai longko. Makane wong iku kudu sadar. Jadi orang itu punya sekian sisi. Ya punya. Mulane kula ben suka-suka sing seneng kula lah ya biasa wae. Pikiranku sederhana, zaman dekne melarat merantau, aku ora melok apa-apa. Ketemu suga, bareng ketemu suga mbek kula misale hormat sering ngaturi kula. Ya aku yang dingin-dingin aja ya, semua syukur mbek pangeran, tapi dingin. Kenapa? Karena kita enggak ikut prosesnya ketika melarat. Aku biar melarat barang kan sakit teman-teman ya ora iso melarat mergo kelakuanmu dhewe kok kon melok sakit. Wis biasa wae. Lah terus suka ora iso sok nguasai aku. Bapak mau nyalami tembak 1 juta terus nguasai aku. Lah aku zaman mondok kangelan. Apa dia melok-melok, dia ketemu gede, karek manen, cara wong karek apa? Manen. Ya sama, orang Ansor apapun jasanya itu karek manen Nabi, sausé dadi Nabi. Sing kangelan ketika Nabi lahir sapa? Abu Lahab. Ketika Nabi nyuwun sewu murahab macam-macam sing rumah ya Bani Abdul Muttalib. Sing kangelan rumah itu paman-pamane Nabi. Sing ngira-ngirakno Nabi kawin, apa kowe melok lamaran, sing kangelan ya Abu Thalib. Ngumpul sekian unta gue lamaran yang Sayyidah Khadijah. Yang bisa lamaran Nabi yang nganggo unta. Oh Ansar tak ketemu gede. Kayak gue ketemu aku ini, aku yang ngalim, manfaat. Terus gue ketemu aku. Zaman aku kangelan. Misalnya aku zaman mondok ini sarang, zaman rabi, gue turun. Podo aku lah misalnya ke suka, rapur manfaat aku berlebihan, zaman aku melarat. Dalam tegalin tuamu, aku melok-melok. Nanti itu biasa wae, lalu gua merasa berlebihan itu biasa wae. Lalu jadi ngomong waras, kenapa? Mereka belok sekian sisi.
Karena kalau Jairi nak Quran kadang ngendikan sisi Nabi sebagai orang yang punya keluarga disebut wa angfir ashiratakal akrobin. Muhammad prioritas dakwahmu ya ning keluarga-keluarga sing dekat. Tapi Nabi tentu milik publik. Ayat wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Ya sama seperti kita. Aku tentu prioritas ya anak bojoku. Piye-piye kula kena hitop ku anfusakum wa ahlikum nar. Tapi aku sebagai kiai yang milik publik ya mulang. Aku ya kepengen anak-anakku mlebu swarga. Aku ya kepengen sampean-sampean mlebu swarga. Tapi tetap ono prioritas. Misalnya kalau kok kepaksa kon milih, syafaat mu sitok. Milih nggo Hasan apa Ruhin, ya tetep tak jawab Hasan aneh-aneh. Mungkin kok tak jawab. Umat be anakku padha ya ora ono niku. Ya mesti Hasan aku sih nonton mawon. Tak kriting itu terus jenengan. Wah aneh-aneh. Ini kalau terang ben sampeyan ngerti, mulane Nabi Musa ape ketemu pangeran sing dijak yo bojone. Ngono men keluarga. Ora kok pepeh padha. Ayo matku ketemu pangeran bareng-bareng. Ora dijak ya. Apa wala masara fi ahli napa ana sing dijak ya napa? Napa? Keluarga. Ya sing dijak napa? Keluarga. Jadi ini penting kalau terang nol saiki iku kuat. Sama nanduk TV aliran sing macam-macam, masya Allah. Ngeri tenan. Bahkan ada kata-kata kita harus meyakini bahwa orang Arab itu begini-begini. Maka mendelok hadis di mana Nabi itu mengkritik orang apa? Arab. Padahal nggak boleh. Hadis seperti itu harus dikomparasikan, dibandingkan dengan hadis sing Nabi memuji tiang apa? Arab. Ya, Nabi memuji tiang apa? Arab. Sehingga kita ini seimbang. Ya, sehingga kita ini seimbang. Sama tak cerita ini ben roh sampeyan. Abdul bin Ubay yang munafik apa wong elek apa wong apik? Wong apik. Bon nggih. Wong munafik iku pas Abdul bin Ubay mati ku ora urip. Niku putrane iku santri saleh. Jenenge ya Abdul. Abdul dan Abdul. Ya Rasulullah, kula nyuwun sangat abah kula jenengan salat. Jare Nabi yo. Kok aku teko. Barang Nabi, mboten ngoten tok ya Rasulullah. Keluarga itu minta jubah sing jenengan pakai. Pakaian yang sira melekat dengan kulit jenengan. Saya minta untuk kemulih abah kula, Abdul bin Ubay. Kersane mengke bebas saking adab. Jadi Nabi iya, piye kira. Orang ngoten tok, ketika Abdul bin Ubay wis jenazah iku Nabi rawuh. Kon blonyoi idune Nabi. Ya Nabi muni yo. Didoni pokoke cara saiki, dikai jubah Kanjeng Nabi. Kowe santri ngaji ngene iki ora ngarang untuk jubah Nabi dadi kafan. Nggih mboten. Abdul bin Ubay kok. Sahabat yo karepe gremeng iki piye? Wong zaman itu musuhi ngono pas mati malah. Apa? Dihormat kanjeng Nabi koyo. Apa yang dikatakan Nabi ternyata? Nabi ngendikan ngene. Jong wong Ansor cara basa Jawa ne, jong wong Ansor kowe sing ikhlas ya. Jubahku tak kena Abdul bin Ubay. Aku iku ngilingi pamanku Abbas. Ya madekne ditawan ku kanyeben mergo ora duwe jubah. Iku sing ngilahi iku Abdul bin Ubay. Artinya apa? Ujung-ujungnya Nabi itu semangat mempertimbangkan orang yang berjasa pada keluarganya. Aku ngilingi. Sama mungkin suatu saat Hasan dia hormat. Ambek Pak Rumanto, Mbak Ruhin, dia pengen nak bapak ini Jogja itu yang hormati Ruhin. Mbak ana pembisik orang aku sing rusak ya ora roh. Pokoke muga ora ana pembisik ngene ora ono. Nah, ini perlu kula atur. Dadi Nabi ora iso gak hormat. Ning Quran ketika Nabi Musa gawe risalah dakwah, falamma qada Musa lajala wasara bi ahlihi. Tetep ya wasara bi ahli. Normal wong mlaku pertama ya mbek keluarga. Ini penting kalau atur. Mulane kata kiai-kiai uripe kadang mboten barokah, yang harus disayang kiai ini kadang terus rata mbek keluarga. Merasa ilmu sing diwaris ke kiai ini sak dhuwure sing diwaris keluarga kiai tersebut. Itu tidak boleh seperti itu. Biar ketemu kiaimu ketemu gede.
Apapun saya kiai ning kono ning kowe itu ketemu gede ketika kiai mondok berproses yang berjasa itu keluarga. Misalnya kiai ngentekno donyane keluargane. Muka kata kan, memang tak contoh nang kula duwe misanan minduan duwe keluarga. Nah, misalnya kata saya tentang biasa ngomongnya tentang anak kula wedok tasbihan. Misalnya Hasan mondok, tentu biayanya lebih tinggi calanang dari sering tuku kitab. Kados genane kula misalnya teng Mekah mbek Hasan sowan Kanjeng Nabi. Ini kula tulis, kula teng Mekah mbek Hasan tak sakmene juga. Tetep jatah calon anak lanang lu yang ngentekno. Tapi dengan itu rantai, ini cerita bahasa gampangnya orang arah dunia ini pengen rantai. Maksudnya itu tetap ngambil lebih banyak. Ini kalau ngomong tentang Hasan, Hasan saudara kamu putri-putri tidak mesti tak jak sowan Nabi karena kamu lelaki tak sowan kanjeng. Kamu harus sayang sama anak-anaknya Mbak Bisa karena kamu nanti habis paling banyak. Iya Pak. Kita ini kan selalu ya sama seperti Rasulullah dulu itu paling disayang Abu Thalib sampai jadi kanjeng Nabi. Abu Thalib biasa ngaku timbang Sayyidina Ali. Padahal Ali cek cilik. Kanjeng Nabi dewasa sama di rumah kanjeng Nabi Sayyidina Ali ku sayang. Cara jalan aku melok ngendang dunya mergo. Abu Thalib ku nak nyewayang Nabi ngalah-ngalahi. Lalu Nabi Sayyidina Ali sering kecil-kecilkan kemana ya? Mana jalan kata Nabi ku jalan misalnya terus kowe di rumah Abu Thalib. Cara bahasa kasar dipokak jatah Sayyidina Ali jawab. Kamu mikir tuh, Pak. Nak terang detail ni rasa paham. Ini juga awak jadi bisa terang detail. Tapi nak terang dengan itu ya mudeng mangkau ngomong. Jadi aku rasa senang terang dengan jimat kan. Tapi potongan ini kita terang jimat paham kan? Dua mu. Lagi kan tidak musuh yang polis dengan. Lalu kajian Nabi ya foto, cara dohir tentu Nabi ya itu semuanya tetap baik-baik. Abu Bakar itu cara dohir, tidak dunia ini mereka bila-bila nih. Mulai kajian Nabi itu selayang sampai Sayyidah Aisyah, selayang sampai keluarganya. Keluarganya Abu Bakar kabel itu didengani Nabi, Abdurrahman, Muhammad, Qasim, Aisyah, pokoknya dulur-dulur Aisyah, Asma. Asma ini dulur Aisyah Mbak Yu tapi senior ketika Nabi hijrah itu disangoni Asma. Abu Bakar wis nang perjalanan dadi sing njupukno mase Abu Bakar simpenan sinten Asma. Sing bodoni bae Asma. Sing bodoni apik mergo Abi Kuhafah, Abu Bakar kan bin Abi Kuhafah. Niku andiyen wong kula nak nyimpen emas kandeng apa kantong apa? Kisik karo kene kantong. Bapake Abu Bakar ku utuh, amen senengane nyekel kantong ini. Bareng digawa teng hijrah Kanjeng Nabi dikekno Abu Bakar. Bapake takok, "Bapakmu ku lunga ndi?" Pokoke lunga. "Iya, tapi duwe jaga kabeh." "Mboten tesih." Terus ana kantong isine watu cilik-cilik dicekel tesih. Mulane kecet. Dadi yo bodoni ora sesuai ku istihad. Iki sunane kula yo wis nak ngono jare bapake. Iku Asma. Bareng Nabi ape tindak hijrah yo ngono. Asma ini ku nyangoni jenenge wong lanang Abu Bakar itu sak pinter-pintere tembung lanang. Wong lanang itu kadang ya ora mikir wong lanang. Piye wong wadon orang go pakanan ora ono padang pasir, ono restoran di sini. Gak iso dan mampir-mampir terus ngopi-ngopi ra iso. Asma nggo bekang makanan. Wah iki. Kebingungan dak koe. Terus Abu Bakar ngendikan, halal tini tokaki. Faja'al tahu syik faja'al ti syikka. Mbok iku lho sabukmu lho, Nduk. Dicoplok, disuwek, sret dadi loro. Sing sitok nggo nyancang bekale Kanjeng Nabi, sing sitok tinggo Asma lan darani Asma zatin nitok. Ono sing muni zatin nitokan. Kayak apa? Apapun jasane wong Ansor ketemu gede ora papane Asma. Ora papane sinten? Sehingga Asma ketika dia anak Abdul bin Zubair dipangku mbek Nabi. Sampai mulia ning Nabi. Wong Nabi hormat pol Asma suatu saat Nabi ku mlaku-mlaku mbek wong Ansor beto-onto numpak onto. Asma niku nur saya cara zahir tiange melarat mergi wau donyane Abu Bakar entek go perjuangan. Niku ngangkat kirbah niku napa cara saiki jun. Bar pengangsu nganggo jun. Nabi mandek medeng keng onto. Asma, kowe sing numpak ontaku. Aku tak mlaku mbek sahabat. Sahabat Ansor gak trimo Nabi hormat ngono nek Asma. Terus Nabi nerangno masalah ngene sinten? Asma.
Kalau kalau suwon, kalau nak hormat kiai, hormat ulama, nak iso sak keluarga. Ini lah nara cocok ya meneng. Pancen wong ya cocok bareng. Lah nek cocok, tapi kelakuane ngono. Lah keluargamu kelakuane ora luwih ngono. Mumpung anak kiai saya nak idil anak ora luwih sak. Wong kok itu lah iki pelajaran iki nara cocok ya meneng. Kenapa? Karena soal alasan bilik lah keluargamu apa gak? Malah super. Malah sak keluarga. Cara ada apa ya lagi kowe latihan. Jadi kadang-kadang orang itu berlebihan ya menjarakan orang Ansor. Seakan-akan orang keluarga Nabi di Mekah nggak punya kontribusi kepada sinten. Itu salah besar. Orang Ansor memang jasanya banyak, tapi keluarganya Nabi tentu lebih banyak karena menangi mulai cilik Nabi. Bahkan zaman Nabi dereng lahir, ku Bani Hasyim rawani mergawi. Mergo wis mampu ana raihatun nubuwah sehingga masyhur Bani Hasyim itu menyiapkan diri untuk menyambut nubuwah. Mergo rasane wis rasa ape ana napa nabi. Sehingga terus mendedikasikan diri dadi siqayatul hajj wa imaratul masjid. Iku masyhur ning tarikh. Bareng raihatun nubuwah iku mulai nampak ning Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mau amen tawaf. Mentawaf, yang takoki wong jenengan ngibadah tawaf kok luwih sering timbang koyo biasane. Aku ngenteni putuku, mergo wis ora anak Said Abdul iku Aminah ngandut napa? Ngandut. Bareng Kanjeng Nabi lahir langsung digawa ning bayi Abdul Muthalib dijak tawaf ning Ka'bah. Kayak apa? Sayangnya Abdul jenenge putu. Jadi bahkan rong lahir Abdul Muthalib wis ngetokno senenge ning Kanjeng. Lagi-lagi wong Ansor kowe kabeh terlampu. Sopo sing ora roh. Nah, Abdul pertama dikandani Nabi lahir pas tau. Kok jenengan men tawaf menteni putu. Lah itu kaya kowe lemu salah pede putu kan sampean malah mergolek-golek wae. Jawa iku kacau. Nek pede putu ora terus salat hajat apa ben putune salat men golek-golek wae. Malah kadang golek utangan barang mulan ora barokah. Mujek ini kambingan harus dilatih utang. Mereka bapaknya utang kondo alasan di kelahiran gak duwe. Enggak baik golek-golek ya pego kelahiran putu. Mulai wakil kelahir harus dilatih utang. Lalu tua berpinter utang. Orang oleh ngono, paham ya? Betul kan mas kandani untuk enggak. Ya, saya dia anak bucu-bucu hamil itu geman utang ngedel bayi, paham ya? Utang gak ada loh. Mereka kan mandi, cara tonggo kan ramen tolo berdiutani demi apa? Kelahiran. Nah iso aja, mulai cilik kok dilatih apa? Utang kok gedene dadi, apa? Gedene apa? Sehingga kita itu tidak bisa sama ahli Rasul. Sehingga kita punya tradisi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan pada keluarga Nabi. Kita rasa protes, kenapa hanya menyebut keluarganya Nabi? Kesannya Nabi kan egois. Ketemu rasa mikir ngono, rasa kecangkeman. Yang hormat keluarganya Nabi kok mbok somasi pisan. Islam malah kita itu bangga, mereka anggar seneng Nabi, ya seneng sing terkait Nabi. Toh kita sebagai umatnya toh mesti mendapat jatah. Mendapat apa? Karena kita tahu hak syafaatnya Nabi diberikan umatnya. Jadi untuk hak syafaatnya Nabi kita hormat Nabi dan keluarga. Sehingga kita nak maca salat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dua nek sing nyoal. Mune Nabi Sayyidina ora oleh, lha hormat Nabi nih kok. Ora oleh. Iki malah aneh meneh. Mungkin nang undang tanggamu ya, Pak Ruhin, Kiai Ruhin. Kuwi saudara di tanggamu Ruhin sopan. Lah iya ngundang wong langsung jenenge wis dianggap rapati sopan, undang Nabi langsung jenenge sopan. Aneh-aneh, itu biasa lah. Tapi dia rasa gede ngene-ngene iku, kadang kowe lah ora muni Sayyidina. Misalnya syahadat, ayo wong enolah nak syahadat, apa muni Sayyidina? La ilaha illallah. Ayo jawab. Jadi kita wis biasa, kadang wong ana berlebihan. Wong ora muni Sayyidina jenenge gak sopan, kowe ora usah muni ngono. Kowe lah di kalimat-kalimat sing mesti ra muni Sayyidina ya kaya wong namanya syahadat. La asyhadu an la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah terus gue nekah terus gue darani kasupan menyebut Nabi langsung kita ini kan dia mulai belum jadi ngalim bener takdir udah bener kita sing fanatik muni Sayyidina pun ada momen-momen yang kita nggak pernah bilang Sayyidina ya misalnya muncul Sayyidina pas sholawat aja pas mau tahiyat ayo ini siapa ya tahiyat tuh ayo at-tahiyatu terus assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jawab asyhadu an la ilaha illallah terus
Mustafa jadi khusyuk lamun langsung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh kamu ini sayyidana saya. Dia jangkar apa sih? Ya udah gue juga temen khusyuk. Nama lagu itu berdek kayak sopan-sopan. Itu kelakuannya ya bodoh. Artinya makanya saya bilang khilaf-khilaf seperti itu harus lebih mati biasa. Gue sering ketemu tiang ngono. Bapak akan ada hadis latu sayyiduni. Gue roh hadis ini roh dulu. Aku tahu saya roh posisi hadis itu. Enggak Bapak enggak saya teruskan. Nah, itu, kita ini yang biasa bilang sayyidina. Terus ada momen-momen kalimat-kalimat tertentu sehingga kita ada bilang ya kayak tadi misalnya syahadat. Gue mau asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna sayyidana. Ini biasa ya. Kayak aku kadang nonton takok ya. Masih bisa fokus mbak. Ruhin, tapi nak sing takok kok mati dene, oh mbek kiai soleh, Pak Ruhin, itu kan ora pantes. Masa aku ketemu ane Ruhin, karena bapakmu kan ya ora, mesti tak sebut api. Makanya ngendikan Imam Ghazali, wong itu ngaji bitanawu'il ibarat harus dengan variasi-variasi yang banyak, karena sekian variasi itu sama-samanya apa. Kadang Nabi tanda-tanda ini ngundang yang nganggu adat Arab. Adat Arab itu misalnya kayak pulau ya, bapak tasbihah, bapak Hasan. Nabi sahabat kadang ngambil ya Abdul Qasim. Sahabat yang ngerangnya, sahabat yang biasa untuk hadis soke. Biasa agak sahabat nimbalin Nabi ya Abdul Qasim. Mereka pikir Nabi ini di sisi keluarga bapak Qasim. Mereka kadang sahabat yang meninggal Nabi ya Abdul Qasim. Kalau misalnya kalau sebenarnya diputu, ya bang undang, oh Gusba, oh baiki. Ya kadang begitu. Ayo marhaban, jadal. Husain, Nabi kadang punya sisi. Karena banyak bayi Sayyid Husain, orang baru kan. Nah coba, marhaban ya Nurul ini, marhaban Jadal Husain. Sehingga Nabi kadang bangga disebut Jadal apa? Husain. Karena Nabi punya keluarga. Nah tapi ngomong sekusuk-kusuk kepinginan Nabi dipanggil ya Rasulullah terus. Oke memang Nabi Rasulullah, tapi sahabat itu biasa nih bali ya Abal Qasim, ya Jadal Husain. Jadi wong ngaji ben ro, coba mau tibaan bengak-bengok tapi ora ro. Ya tapi apa ini tibaan bengak-bengok di masyarakat atau tibaan malah ngaram-ngaram no malah karu-karuan. Itu biasa mawon kata sekolah lah, biasa. Kalau cara beber ya iso ngaji mah ya biasa. Gue sing ayo pas-pasan apa ngeramein dunya. Kene sing baca kitab sak botol-botol biasa, kon baca kitab terjemah ngerameni. Dulu. Jadi uang itu kados, ini minimal itu ngertos lah. Mulai kalau nih ngomong niki penting sekali. Kalau niku untuk amanat sangking, nopo piye kalau niku dua ilmu untuk amanat nyampe. No, jadi kena mau hadis lah sering mau Bukhari. Ternyata sahabat ya biasa nimbali Nabi ya Abdul Qasim. Kadang Abu Hurairah sebagai orang yang sangat mencintai Nabi nyebut Nabi itu melupakan kalau beliau itu keluarganya orang banyak. Nah nyebut Ausobi Khalili, saya diwasiati kekasihku. Seakan-akan Nabi itu kekasih dia, itu ya boleh saja karena dia merasa dekat sehingga menyebut Nabi itu apa? Khalili, kekasih saya. Ya enggak apa-apa. Itu sah-sah saja. Nah itu kan itu tadi kata manusia itu sekian sisi, apa punya sekian apa? Sisi. Nabi punya sisi, faktanya beliau itu Jadul Husain, Jadul Hasan wal Husain. Beliau punya sisi, faktanya abahnya Sayyid Qasim sehingga kita manggil ya Abdul Qasim. Tapi ya ada fakta yang objektif yang kita yakin dunia akhirat beliau Rasulullah, kita manggil ya Rasulullah. Beliau punya sisi nyafaati, kita panggil ya Syafi'al Khalqi, ya Sayyidah Syuhada, kita panggil macam-macam. Semua itu ya gelarnya Kanjeng Nabi, semua itu ya identitasnya Kanjeng. Nah sekarang ketika Nabi ngekei pakaian mau munafik Abdul bin Ubay, ora kok terus Nabi simpati mbek munafik, dosa kayak analisis ngono. Wong kok simpati mbek wong. Ternyata Nabi balas jasane Abdul bin Ubay ning Sayyid Abbas. Berarti ke statusnya Nabi wong sing ngregani jasane wong senajan to wong iku munafik. Kaya kowe ditonggo kadang rapati salat. Tapi anak pas kelahiran sing nyilai sepeda motor tanggamu sing rapati salat. Sing amen itikaf ning masjid ra iso disilem ke sepeda motor digo ning masjid. Lah kowe tentu tetap terima kasih be sing nyilai piye-piye sing nyilai. Senajan to rapati soleh, lah mbak sini masjid hormat wong soleh, tapi kau tetap tapi sing ra nyilai, paham? Ngono kok ora roh. Aja nang nang ini isin lho, tapi agak diterang nang blimet ngono wis.
gak paham-paham.